Skipta skoðanir mínir einhvern mál. Mér finnst það svo ótrúlega mikilvægt. Leggur þitt að mörgum til að gera beðið betri stað. Ég eitthvað sem Viljum Þór Þórsson, heilbrigðisráðherra, fyrrverandi þjálfari og leikmaður. Velkomin í 24/7. Takk fyrir kærlega, takk fyrir að bjóða mér. Það ákveðin samnefnar í þessu og þess að langaðum til að biðja að botna þetta. Leiðtogahæfni er. Já, þetta er risastór spurning og hefur verið viðfangsefni margra fræðimanna. Það er eiginlega fátt kannski skrifað og ritað og rannsakað meira en hæfileikar til að stjórna og leiða og hvort það sé munur á stjórnanda og leiðtoga og svona kenningar sem að fjalla þetta, fjölmargar fræðibækur og kennt við háskóla Vína. Það er auðvitað ein útfærslan er þessi að læra að hlusta og styðja aðri og leiða aðra í að leiða sjálfan þig, Það er kúnst og ég held að síðan er hvernig þú nálgast verkefnið. En fyrst og fremst er þetta að vinna með einhverjum hópi þar sem er til staðar færni og eiginleikar og hæfni til að framkvæma tiltekin verkefni og leiðtoginn verður auðvitað átta sig á því að það þarf að laða það allt fram til að úrverði eitthvað gott fremur en það að hann sé upptekinn við það að stýra mannskapin. Og hvernig fær maður fólk til þess að fylgja sér? Ég held að þess vegna er þessi setning ágæti að leiða aðra í að leiða sjálfa þig þegar þú áttarið á því hver getan og hæfnin og hvar hæfileikandi liggja og laðar það fram að þá auðveldar þeir að sjá hvert þú ert að fara og getur farið. Einhver fræðimaður nefndi líka að þetta væri list og væri aldrei hægt að full rannsaka eða útfara með svona einum sérstökum hætti en ég er nú bara þeirri skoðun og nú er ég bara að tala svona út frá þeirri ábyrgð sem mér hefur verið falið í gegnum tíðin að það sé verkefni er svona viðvarandi að átta sig á því hvar sérstaklega átt að vera með hóp og það er auðvitað munur á því hvernig hópa þú ert að vinna með og á hvaða vettvangi, á hvaða sviði en af því þú nefndir þjálfaran þá ertu í raun og veru alltaf að greina eiginleikana í einstaklingunum í hópnum og leiða saman lið þar sem að þeir svona laða það besta fram í hverjum og einum og þannig þeir svona margfaldi kraftin í heildinni þannig að summan verði meiri heldur en samanlög geta hvers og eins það eru þetta ekki neinu tölfræði mælikvarða til á þetta það er svona kannski fara að menna að tala það að þetta sé einhvers konar list og svo reyna menn í gegnum einföld kerfi eða útfærslur eða nálgun á til að mynda fótboltalið leikinn í grunnskipulagi að raða saman einstaklingunum sem að vikta vel. Þú eru örugglega heyrt í gennum tíðin að þegar menn einfaldar niður í það að tveir vinni saman inn í einhverju skipulagi bakvörður miðvörður bakvörður miðjumaður vængmaður frammeri og þú einfaldar það niður þannig að það svona myndi sameiginlegu skilningur á milli tveggja og svo mótast það lengra. Það er oft gott að einfalda hlutina til að byrja með svo fer það lengra. Nú er ég bara að reyna að lýsa því svona hvernig þú reynir að laða það besta fram í einstaklingnum til að úrverði á endanum öflug liðselt sem hann er árangri. Þess að á endanum erum við alltaf að reyna að ná einhverjum skilgreindum árangri. Hvernig hefur þetta eitthvað, hefur leiðtogar stíll eitthvað breyst af því að maður sér að leiðtogar sína mannlega eiginleika sína mismunandi. Þú getur bara litið á Mourinho og að fyrst bara Klopp eða þú veist, gætum tekið eitthvað dæmi úr
íslenska boltanum líka, eins og við talaði við Heimir hefur þetta meira skipt, skilur við, þjálfarinn og manneskjan. Síðan finnst manni, ef maður lítur á Arnar Gunnlaugs eða Rúnar, mér finnst vera pínum meiri mannlegir eiginleikar, fattar það mig? Skilur hvert þér að fara? Já, gamli skólinn og nýji skólinn og 10 ára kenningin og allt þetta sko. Og menn reynaðu alltaf að fanga hvað það og reyna að útskýra hvað það sem að svona gerir það að verkum á einhverjum tímaskeiði, einhverjum tímapunktum ná einhverjum meiri árangri og heldur en aðrir og einhverjum sem hafa náð árangri þeim fatast flugið og sko það er fjölmargt sem að kemur til þarna. Ég hef velt þessu mikið fyrir mér í gegnum tíðina og sko ein leiðtogakenningin sem að svona fer kannski næst í að fanga þetta er það að leiðtogar verða til við ákveðnar tilteknar kringumstæður og kringumstæður og umhverfi henta bara mönnum misvel. Það hefur gríðarlega mikil áhrif. Við þekkjum þetta í pólitík, við þekkjum þetta í svona samfélaginu þegar atburðir verða, krísur, efnahagskrísur, náttúruhamfarir, stríð, þá allt í einu sprettu leiðtogar. Af því að kringumstæðurnar eru þannig að þær eru svona til þess gerðar að einstaklingar með ákveðna eiginleika þeir finni eitthvað í sjálfum sér til þess að stíga fram og leiða. Ég held að þetta eigi við í íþróttunum. Það er ákveðin menning, það er ákveðið umhverfi sem skapar ákveðnar aðstæður, mismunandi eftir íþróttafélögum, jafnvel bara innan höfuðborgarsvæðis, eftir því hvernig hverfi byggjast upp og hvernig kynslóðir eldast og yngri koma inn og svo framvegis. Þetta hefur allt gríðarlega áhrif á það hvort að þú ert á endanum á árangur eða ekki og hefur kannski ekki endilega alltaf með einstaklingin að gera. Síðan koma svona nýjar áherslur fram í öllu sem við erum að fást við og það gildir til að því þú tekur þetta dæmi fótboltann og þá einstaklingarnir svona á misjöfnum staði að taka og drekka í sér nýja þekkingu og vinna með hana. Og þú kannski vinna með kynslóð sem að á þeim stað að það höfðar til þeirra. Og ef þú drekkur í þá þekkingu og vinnur með það, að þá nærðu að vinna með hópnum. En ef þú ert fastur í einhverju farið þar sem þú náður fyrir árangri og vill keyra á það áfram, en ert með hóp sem er að hlusta á eitthvað allt annað, að þá auðvitað verður einhver árekstur. Skilur hvað við? Þannig að ég held að við getum að við erum bara nógu opin fyrir því að taka við því sem nýtt grisja það jafnframt, þeirra mjög gagnrýnin, að þá getum við alltaf náð árangri. En ég held að allt þetta hefur áhrif. Þetta svona kannski líka tengist því hvernig við tökum ákvarðanir. Ef við tölum bara skynsama mann sem all hagfræði og svona nálgun á það hvernig við tökum ákvarðanir liggur þá göngum við út úr því að við séum alltaf að taka ákvarðanir á skynsamlegan hátt. Og svona viðskipti og efnahagsumhverfi hefur svona tekið mið af því og pólitík. Við hins vegar búum ekki við þann veruleika, við höfum alltaf allar tiltækar upplýsingar og nægan tíma til að taka réttar skynsamlegastar ákvarðanir. Þær byggja oftast, við þekkjum þetta alveg, ef þú tekur bara fótboltaleik, hvað hefur 10-15 mínútur í hálfleik til að breyta einhverju. Tíminn strax orðinn afmarkandi þáttur. Þú hefur ekki allar tiltakar upplýsingar því að fótboltaleikur mjög, það sem við köllum kraftmikillega dýnamískur. Og þú getur ekki greint hvað hefur gengið á í lífi hvers og eins þann daginn sem hefur áhrif á það hvernig hann spilar þennan leikinn, þennan hálfleik. En samt alltaf að fara að gera einhverja breytingar fyrir utan það nú að þú kannski ekki heldur með upplýsingar það af hverju andstæðingurinn að spila svona en ekki einhvern veginn öðruvísi. Og hvernig einstaklingin þar að virka. Samt alltaf að koma inn á 10-15 mínútum og breyta einhverju.
skilur þannig að þú hefur ekkert allar þessar upplýsingar eða greininguna til staðar það er ævintýralegt þegar við erum að tjá okkur í hálfleikum það á hverju leikir að fara svona hins einn og þegar þjálfarar gerir einhver töfrabröð við auðvitað nálgumst það best með því að svona einfalda veruleikann aðeins og reyna að hitta á það hvernig við getum hjálpa liðin okkar ef við erum til að mynda undir og eitthvað farið að plaga og eitthvað hefur undan gengi þar sem að sjálfströst og annað er farið að bila og svo framvegis að þá reynum við að einfalda þennan veruleika þannig að allir reynir svona að vinna í áttasama marki og láta hlutina ganga upp og það er kunst en ef við druknum í því að hugsa alla þessar upplýsingar sem að liggja ekki fyrir þá náum við sennilegast engum árangri þú nefndir Mourinho mér fannst hann hafa einhvern tímann las ég það viðtal við hann þar sem hann var að lýsa því að þegar hann gengur til búningsherbergja oft sást hann fara inn á undan þá var hann að velta því fyrir sér að það eru tvær leiðir til að breyta það er annars vegar tilfinningarnar þú getur hreyft við fólki og þessi sögnar hreyfa move í ensku er komið að orðinu motivation þannig að þú ert í raun og veru að hvetja einstaklingin til að breyta einhverju og þú fer tilfinningarleiðina og þú vísa til svona þess sem að var fyrir einhverjum áratugum síðan að þá fóru menn svolítið á svona að koma með kaunin á fólki og tala mikið baráttu og vilja og svona hugtök sem við höfum ekkert endilega öll sameiginlegan skilning á það er líka mikilvægt að við skiljum svona einföldu hugtökin sem við notum dagstælega með sama hætti inn í liðsheild það er mjög mikilvægt hvað þýðir að berjast það virkar síður ef að allir í liðinu skilja það með mismunum hætti en þarna var Mourinho að ræða það ég meina, hvað get ég gert get ég breytt skipulaginu er þetta í grunnskipulaginu get ég breytt skipulagi gert taktíska breytingu get ég tekið menn út á og sett nýja inn á eða þarf ég bara að breyta hugafarinu með einhverjum hætti og þetta gerir hann bara upp fyrir sig gefur sér aðeins tími í þetta að fara aðra hvora leiðina og ég held að þetta sé mjög mikilvægt þegar þú ert að leiða lið að þú áttir þig á því hvor leiðin er skynsalegri hverju sinni það auðvitað byggir bara líka á tilfinningu en það er ómögulegt fyrir því auðvitað eru allir núna með nútíma tækni skoða hlaupatölur og reyna að átta sig á því hvað er í gangi út frá einhverjum svona mælanlegum breytum en það voru nú ekki ómerkari menn heldur en Platini og Beckenbauer sem að mynda okkur reglulega á það eða einhverju sinni að fótbolti til að mynda er vettfangur tilfinninga við kannski leyfum okkur að sýna tilfinningar með svona kannski sterkari hætti heldur en bara þegar við mætum á skrifstofuna á mótnarna og ég held að það sé líka mjög mikilvægt við leitum í íþrótti til að fá útrás en ég held að þetta verði hver og einn þjálfari hverju sinni svolítið að gera upp fyrir sig hvar styrkurinn liggur bæði í liðinu hversu móttækilegir einstaklingarnir eru og liðið hver sameiginlegi skilningurinn er á þeim svona grunnvinnureglum sem að hópurinn setur sér þessum klísjukendu orðum sem við notum oft á tíðum til þess að einfalda hlutina og svo þína eigin styrkleika og veikleika hvernig útskýrur til dæmis skipulagsbreytingar og hverju eiga þær að ná fram og af hverju ert að gera þær þessu þarf alltaf að koma frá þér á 10 mínútum og ég held að sé líka mikilvægt þegar þú kemur inn með púlsinn nánast í hámarki í hálfleik að gefa mönnum aðeins færa á því að anda ég held að flestir svona læra þetta allt svo lærir þau, ég meina reynsla oft er við að segja reynsla sé ofmetin reynslan felst í þessu þú lærir svona hluti þetta er lærdómskurfa eins og í öllu öðru en það er ekki
þar með sagt að þú eru eitthvað frábær þjálfari eða leiðtogi við allar kringumstæður á hverju einasta tímapunkti með alla hópa. Og það er þess vegna sem við horfum á þjálfarana árangri með eitthvað lið á einhverjum stað, einhverju sinni, en fatast flugið annar staðar. Hann getur verið komið tveimur árum seinna og hann er búin að ná áttum og með allt annan hóp, við allt annað umhverfi sem hentar hans stíl miklu betur. Hvernig hefur þá hentað þér að fara núna að vera leiðtogi í heilbrigðisráðuneytinu og vera nýta þá reynslu sem þú haft ekki inn í tíðina sem þjálfari og kennari og fleira? Ja, mér finnst það bara, þetta er auðvitað frábær spurning, ég hef spurt með þessu, af hverju er ég þarna? Af hverju er ég í heilbrigðisráðuneytinu? Og mér finnst að þetta er auðvitað svakalega krefjandi verkefni og það gerist ekkert nefnum að sækist í eitthvað og hafi metnað til að ná eitthvað og þess vegna er ég þarna og hef trú á því og ég hef trú á því að ég geti líka breytt hlutum til betri vegar og ég ætla að nýta tíman mjög vel ég er mjög meðvitaður þetta og þetta er mjög metnaðarfullt verkefni sem að fer aldrei frá okkur, fer aldrei frá þjóðfélögum og miklar áskorunir sem eru framundan í heilbrigðisþjónustu hér á landi sem og annars staðar í heiminum og ég er svo ákveðin í því á hverjum einasta degi að leggja mig fram það að breyta til betri vegar. Í ráðuneyti þá auðvitað höfum við ákveðin svona tæki og tól til þess og það er auðvitað í gegnum stefnumótun og aðgerðaráætlanir sem fylgja stefnumótun og hvernig við forgangsröðum fjármunum og breytum lögum og reglum til þess að færa hluti til betri vegar. Ég tek með mér það sem ég hef lært eins og þú segir sko, úr mínum bakgrunni, það sem maður lærir þar er að við erum fyrst og fremst að styðja við þá sem eru, ég meina við erum með heilbrigðisstofnanir og spítala og heilsugæslur og félagasamtök og við erum með mjög stóran frjóan jarðveg sem er að sinna veiku fólki og forvörnum og fleiru og við þurfum að styðja við allt þetta fólk þannig að það geti sinnt sínum störfum hvað best. Það er kannski kjarnin í nálguninni hjá mér í þessu verkefni, risaverkefni. Hvað eru svona helstu áskorunir sem við þurfum að fást við? Já, þær eru þetta eftirspurnin er að vaksa gífulega og það gerist auðvitað með það sem við köllum breytt aldurssamsetning og það kallar á mjög margt sem við þurfum að bregðast við það er auðvitað þekkt og við vitum það þegar við eldumst að þá svona þarf að hafa meira fyrir því að halda líkama og geði gangandi og þannig að áskorunir í lýðheilsu eru mjög miklar. Forvarnir eru eitthvað sem við þurfum að sinna miklu betur. Við getum átt svona lengt lífdagana þar sem við erum ferskari og hressari bara með þjálfun og með heilbrigðu mataræði, með heilbrigðum lífstíl, passa upp á svefn. Það breytist ekkert, við hugsum það þegar við erum í íþróttum, við hugsum það þegar það skiptir máli, en það skiptir okkur máli bara á hverjum einasta degi, að lifa góðu lífi og við þurfum svolítið að hafa fyrir því. Þannig við þurfum að styðja fólk þar, þannig við þurfum að gera betur í forvörnum, en við þurfum líka af því að við þurfum líka að sinna þeim sem verða veikir, í gegnum okkar ævi þá veikjumst við. Það koma heimsfaraldrar og sýkingar og veirur og ýmislegt sem hendir og við lendum í slysum og þá þurfum við að hafa öflugt heilbrigðiskerfi sem að tekur við og næra sinna fólki. Það að aldurssamsetning breytist eykur áskoranir á öllum þessum sviðum. Er ekki líka ákveði, hvert er jafnvægið milli þess að því að forvarnir væntanlega skila sér eftir mörg ár? Já, ég held að forvarnir þurfum við að hugsa allan aldurskal. Já, og algjörlega. Þú þekkir það sem kannski við að tala þekkinguna í fótboltanum. Það sem það var
gífurleg áhersla á úttalsþátt í nokkur áratug, kannski fyrir svona 3 áratugum og það voru kannski aðstæðurnar sem að sköpuðu það að við vorum alltaf, ég meina, það voru all fótboltalið allan heila netur alltaf að bara hlaupa úti og hlaupa bara nógu langt til að bæta úthaldið. En við vitum það að það er svo fjölmargt annað sem við þurfum að vera að sinna til þess að auka getu einstaklinga í íþróttinni. Við þurfum að sinna vöðvastyrk jafn mikið og úthaldi og hjart- og æðakerfi og það gildir bara lífið. Við þurfum allan aldurskaran að huga að þessu. Við þurfum að hreyfa okkur, þurfum að ganga, við þurfum að hvíla okkur. Og þannig að við þurfum að hugsa þetta, við erum ekki bara, við vitum það með börn og unglinga að þáttaka í íþróttum og tómstundum og skipulögustarfi hefur gríðarlegt óumdeilt forvarnargildi. Það er mikilvægt. En þegar við komumst yfir það æviskeið, þá megum við ekki hætta að huga að þessu. Nei. Þá förum við að koma þakki yfir höfuð og veita fjölskyldu öryggi og hugsa börnin okkar og förum að vinna mikið og gleymum gjarnan okkur sjálfum, sko. Mér finnst þetta að vera að breytast svona í seinni tíð. Það er jákvætt. Síðan svona förum við að huga svona seinna skeiðinu og draga úr vinnu og jáfnvel hætta vinnu og þá er alltaf hættan á því að við svona sinnum þess ekki nægilega vel, en það er líka breytast og ég held að við þurfum að vinna mjög vel að þessu og svona ná fram þessu viðhorfi að sinna forvörnum allan aldurskalan. Algjörlega, af því ekki hlutfall aldraða að fara tvöfaldast til árið 2050 og við vitum það að 9 af hverjum 10 Íslendingum deyr af lífsstílssjúkdómum og við vitum það að þú veist, þrátt fyrir að segja að lifa 10-15 ára lengur og þá lifa kannski meðal Íslendingur við skerta heilsu þessi síðustu 10-15 ár. Þannig að ákvarðanir, eins og þú talar hvort sem hreyfing, hvíld, svefn, matarvalda, þetta skiptir máli á hverjum einsta degi fram þangað til þú verður orðinn gamall. Allt æviskeiðið. Og því það er nú búið að vera umræða núna ef við vorum að lengi verið í umræðu að því að lögum rétt skyldur opinberra starfsmanna eru þannig að þér ber að hætta á vinnumarkaði 70 á meðan almenni markaðin þá getur haldið áfram aðeins lengur, sko. Ég meina hvað breytist akkurat þegar þú átt afmæli og verður 70, sko, það breytist ekki neitt, sko. Þú bara nær þessu árið, þú getur verið hress og viljuð til verka og langar að vinna áfram og vera virkur í því sem þú ert að gera, sko. Og mér finnst það sjálfsagt og eðlilegur hluti af þessu viðhorfi að þú ráðir því bara sjálfur. Hvort þú fáir að halda áfram. Já. Því mæntanlega er þetta sem gefur fólki mikinn tilgang að vera að gera sem er að gera. Fullt af fólki, en aðrir vil hætta 65 ára. Já. Þetta hefur auðvitað áhrif á lífeyri og það allt, sko, og það þarf að meta þetta allt út frá lögum og reglum. Því að þegar við erum að setja lög á einu stað þá hefur það áhrif á eitthvað annað og svo framvegis, það er að geta auðvitað að þessu öllu saman. Þannig að en mér finnst þetta mjög mikilvægur partur af þessu viðhorfi. En það er áskorun fyrir heilt þjóðfélag þegar að við lifum lengur og meðalaldurinn hækkar að þá verða það auðvitað áskorunir í heilbrigðisþjónustu yfir allt sviðið meiri og það er nú það sem við erum að upplifa og ég upplifa það líka við höfum kannski þetta svona sígur yfir tíma og á þess að við setjum fram tölur þetta og spár en gætum kannski ekki að okkur við ákvörðunartökuna nægilega snemma. Við erum að reka okkur á það, við erum eftir á uppbyggingu hjúkrunarheimila sem að tekur við þegar að fólk þarf orðið meiri umönnun heldur en það geta búið heima. Við getum líka haga hlutum og hefðum átt að gera fyrir með að styrkja heimahjúkrun og stuðning heima fyrir. Þannig að við styðjum fólki að búa lengur heima. Við gætum ekki að því að það þurfti að fjölga hér legurýmum. Þannig að við erum með spítala sem að annar ekki orðið eftirspurninni. Við erum með yfir 100% nýtingu legurýma vegna þess að við höfum verið eftir á með þessar ákvarðanir, bæði að byggja nýjan spítala og
byggja upp hjúkrunarheimilin okkar og efla heimahjúkrun. Allt eru þetta þættir sem að blasa við. Mér sýnist að við herðum okkur aðeins í þessu og byggjum nýjan spítala, klárum það verkefni. Það eru þetta risastór byggingaframkvæmd. Höldum okkur við þá framkvæmdaáætlun sem í uppbyggingu hjúkrunarheimila, eflum heimahjúkrun. Allt þetta auðvitað byggir á mannauðnum. Það er mikil áskorun að manna heilbrigðisþjónustuna. Við þurfum að fjölga í þessum helstu stéttum. Bara Landspítalanum yfir 33 stéttir með fjölbreytta mikla þekkingu, mikið nám á baki og þar verðum við að líka efla okkur til muna að fjölga í þessum stéttum, fjölga námsplássum, fjölga starfsnámsplássum vegna þess að hluti af náminu eru þetta bara á vettvangi, hvort heldur inn á spítölunum eða í heilsugæslunum eða heilbrigðisstofnunum. Það er líka áskorun að búa í svona dreifðu landi, þannig að manna þessa þjónustu á landsbyggðinni. Þetta eru bara allt mikil verkefni og ég hlakka til á hverjum einasta degi að mæta og takast á við þetta. Algjörlega. Þá, ég ætla að spyrja meir út í stjafnvæði milli því að hlúa á þeim sem verða veikir, þú veist, það er aðkallandi, skilurðu, og líka að, þú veist, nú getum við séð alls konar, ég meina, ég nú fengi náttúrulega lukku hérna á margóft, það fengi lukku tvisvar á Greenfit, til dæmis. Það minnir mig á að ég þarf að hitta hana, ég var að kenna með henni í Háskólanum í Reykjavík og hún er með mjög flottar hugmyndir. Já, veist, hún er búin að koma hérna og talar að gæti verið 80.000 Íslendingar sem forst í sykursýki, sem hægt að skoða rauninni áður en verða veik. Það var væntanlega dæmi forvarnir að leggja meira áherslu í að koma í veg fyrir að fólk upplifis andlegu veikindi. Nei, ég meina líkanlegu heilsubresti, skilur. Hún er að draga þarna fram frábært dæmi, þar sem við höfum bara tölunar fyrir framan okkur og þróunina, neikvæða þróun til verri vegar. Í þessum efnum talandi lífstílssjúkdóma, auðvitað gerist það líka að sumir fá sykursýki og öðrum orsökum en svo er þetta áunnið líka þess að lífstílinn hefur breyst, mataræði og annað og þarna getum við gert miklu betur. Þetta er mjög gott dæmi. Síðan erum við heimurinn að kljást við þetta hluti eins og sýklalyfja ónæmi og að því við erum að bregðast við ýmiss konar sjúkdómum með sýklalyfjum. Við erum líka að nota lyf í afurðir sem við erum að neyta og allt þetta veldur því að lyfin býta síður sem við erum að nota svo á tiltekna sjúkdóma. Þetta er risastór áskorun fyrir allan heiminn. Við erum að nota of mikið af sýklalyfjum. Ég ætla ekki að fullyrða það svoleiðis sko, en það auðvitað hefur það eftir því sem við notuðum meira, því síður virkaðu eins og með margt annað. Það er hluta af þessu. Hluta af þessu er auðvitað það er svona dýraafurðir til að mynda sem við erum að neyta. Við erum að koma í veg fyrir að þau sýkist þegar við erum og það hefur áhrif. Þetta er mikil áskorun og vaxandi vandamál í heiminum. Við búum við ákveðna sérstöðu hérna, einangruð og getum og höfum staðið okkur betur heldur mjög margir aðrir á þessu sviði og eigum að geta haldið í þá sérstöðu með hreinar afurðir og en við þurfum líka að passa okkur að nota þessi sýklalyf rétt og ekki ofnota. Það hefur líka áhrif. Þannig að það er fjölmargt sem við þurfum að takast á við í þessum heimi eins og hann hefur þróast. En varandi geðheilbrigðismál. Og það er hluti af þessari lýðheilsu. Já, algjörlega. Og horfa á geðheilbrigðismálin í þessu víða samhengi forvarna líka, horfa á geðræktina og við þurfum að gera miklu betur á sviði geðheilbrigðismála. Það er nýlega komin út skýrsla frá Ríkisendurskoðanda sem að dregur þetta ágætlega fram. Þetta er brotakennt hjá okkur í gegnum tíðina.
við erum auðvitað með mikið umfang fjármuna í þessu afmarkaða mengi okkar sem eru ríkisfjármál og það hefur ekki kannski verið greint nægilega vel hvernig við forgangsröðum fjármununum inn í þessu kerfi. Við erum með skiptum þessu upp í 5 málefnasvið, ríkisfjármálunum innan heilbrigðisþjónustunnar og erum að fjármagna sjúkrahúsin og heilsugæsluna sem eru auðvitað að sinna þessu sviði líka, heilbrigðisþjónustu. En ég held að það blasi við að við þurfum að afla miklu betri gagna og greina þetta miklu betur og horfa á þetta í þessu víðara samhengi og þetta ekki bara því miður þá hefur þessi málaflokkur orðið svolítið útundar ekki bara hér á Íslandi en það vitundarvakning í þessum málaflokki og það eru fjölmargir sem hafa sinnt þessu mjög vel og bent á þetta núna í seinni tíð og við þurfum að taka þá vegferð að gera betur í geðheilbrigðismálum, það blasir við og líka á forvarnarliðinu, horfa á þetta í víðara samhengi. Af því að hvað ekki algengasta ástæða vanvirknis ekki bara þunglindi og sko ekki hæsta hlutfall per capita notkun á þunglyndislyfjum á Íslandi? Jú, ég hef síðan einhverjar tölur sem að benda til þess að við séum að það sé mikil notkun á ýmis konar lyfjum þegar kemur að kvíða og þunglyndi og ýmis konar greiningum öðrum sem við erum að nota lyf við til að hjálpa okkur í gegnum daginn. Það gott og það mikil þróun í þessum lyfjum en við þurfum auðvitað þá að bera okkur bara mjög vel saman við hver þróun í þessu og þetta svið líka dregur fram hvað við þurfum að gera miklu betur og kemur fram í þessari skýrslu líka í gagnaöflun. Og þannig erum við með upplýsingar svolítið brotakendar líka þannig við þurfum að safna miklu betur saman upplýsingum. Það eitt, síðan þurfum við líka betur að ná utan það hvað eru margir sem þurfa þjónustuna. Það mikið vísað í biðlista og af því það mikil þörf að þá og eftirspurn og við náum kannski ekki annað þjónustunni alveg nægilega hratt að þá fer fólk að skrá sig á biðlista allstaðar og þá segja biðlistanir okkar síður hver raunverulega þörfin við þurfum að gera miklu betur þarna í gagnaöfluninni og skráningunum þetta kemur mjög skýrt fram í þessari skýrslur eru nefnilega góðar þegar að reyna að draga saman svona hluti til þess að við getum unnið betur hún fékk bara fína umræðu í þinginu og margir að benda á úrræðin sem við getum beitt og farið en við þurfum að bæta okkur þarna í gagnaöfluninni það liggur ljóst fyrir Algjörlega. Mér langaði til að stoppa þáttina aðeins og þakka styrktaraðilum podcastins en Lavazza og Sumac eru trausti styrktaraðilar ásamt þeim sem ég nefndi í byrjun ásamt Sportförum og Your Super og Lavazza alvöru ítalsk kaffi hilki sem umhverfisvæn, kolefnisjöfnuð og passa í allar Nespresso-vélar og ég búin að vera að dæla þess í mig enda mikill kaffikall og ég mæli eindregið með kaffinu frá Lavazza enda eru að tala framúrskarandi ítölsk bragðgæði þar. Sumac náttúrulega bara langbesti veitingastæður á Íslandi. Ég búin að vinna mikið með grillu lambarífunar undanfarið og ásamt því smakka grilluð kjúklingalæri. Fer náttúrulega alltaf í grilla ostursveppi og grillar halloumi líka. Það mjög gott. Ég mæli með hummusinu og flatbrauð og ef þú ert í ekstra góðum gír þá ferðu náttúrulega bara í sjörétta matseðilinn sem mese og tekur ég vel vínpöru með. Og ef þú vilt bara fagna einhverju, eiga góða stund með vinum eða fjölskyldumeðlimum eða eiga bara í góðri upplifun í góðum anda sem jákvætt starfsfólk ríkir og góðum matur þá tikkar Sumac í öll þessi box og ef þú ert ekki búin að prófa frá Sumac þá ættir að gera það og ég get sagt það að þú verður ekki svikinn af því að þetta sá allra besti staður sem þú getur farið á ef þú vilt fagna einhverju eða gera vel við þig og þína. Takk kærlega fyrir að hlusta
og ef þið eru í stuði þá með ég fara á YouTube og subscribe á podcast-appinu og gefa mér einhvern og followa mig á Spotify. Annars bara þakka ég ykkur kærlega fyrir að hlusta af því að án ykkar þá væri engin þáttur, þannig að ég verð alltaf fyrir miklum bara jákvæðum tilfinningum þegar ég hugsa út í það að þið séu að taka tíma frá ykkar degi í að hlusta og horfa á mig og ég virkilega ánægður með það og það er heiður fyrir mig og takk einlega fyrir að gefa ykkur tíma í að hlusta á það sem gestirnir og ég höfum að segja. Takk hérlega. Hvað bók hefur haft mest áhrif á því og hvað lærið þið af henni? Þetta er mjög góð spurning, sko. Það koma fjölmargar upp í hugan, sko. Einfaldasta svarið hérna núna, Palli einn í heiminum, sko. Palli einn í heiminum? Já, það er bara þessi einfalda saga, sko, sem við öll annarkvort heyrum lesið fyrir okkur eða lesum þegar við erum krakkar, sko. En ég ætla ekki að segja að hún hafi neitt haft alveg gríðarlega áhrif á mig, sko. Ég veit ekki af hverju hún kom upp hérna núna, sko. En hérna þetta er svona mjög skemmtileg saga og hérna ég held að allir krakkar tengi við og hérna hvað er mikilvægt að hafa gott fólk í kringum okkur og hvað veruleikinn getur verið dásamlegur, sko, þegar hann er bara svona dagstaglega og við gleymum með hann, sko, þegar við upplifum okkur allt í einn þá er það ekkert alveg ofsalega frábært, sko. En það má auðvitað hugsa þetta á marga vegu. Ég hef auðvitað í seinni tíð þá hef ég haft gaman að því að lesa svona bækur, leiðtogabækur og það kemur meistar upp í hugan sem er Alex Ferguson. Ég hef búin að lesa 2 hann er með svona einfalda lífsspeki og svo svona ef maður rekur árin aftur sem nú fengið að lifa með honum, sko, í að þjálfa þarna þetta fræga fótboltalið Manchester United, sko, þá er hann bara sjálfur sér samkvæmur í sinni lífsspeki. Þetta er ekkert mjög flókið hvernig en hann hafði mjög mikið á að setja sig inn í aðstæður hvers og eins. Hann hafði áhuga á leikmönnunum og hvernig þeim liði og svona mér fannst það spegla svolítið hans nálgun og nú hefur hann síðan í seinni tíð haldið fyrirlestra víða heim. Mér fannst gaman að lesa svona bækur í dag en svona tilveran hefur nú kannski núna seinna árin, sko, verið kannski fyrst og fremst í að lesa lagafrumvarp og skýrslur og ekki mikil tími í annað, sko. Nei. En hérna, svo er gott að lesa þetta bara svona bækur við og við sem eru bara kannski glæpasögur, eitthvað svona taka mann alveg út úr tilverunni, sko. Þannig ég ætla nú ekki að nefna kannski eina sérstaka. Nei. Það maður fer í gegnum svona, þú veist, maður fer í gegnum skóla, maður fer í gegnum háskóla og það eru svona bókmenntir sem að einhvern veginn grípa mann mismunandi eftir hvar maður er staddur í tilverunni, sko. Og ná til manns á sérstökum tíma, sko. Já, gerir það, sko. Og hérna, svo maður byrjað á bókum og ekki náða að fara í gegnum þær af því að maður er bara ekki sjálfur einhvern veginn tilbúin í að grípa það, sko. Af því að maður er bara á einhvern sérstökum stæði í tilverunni, sko. Maður finnur hann líka, sko, að stundum með bara eins og þú segir, stundum með maður bara mikið í skýrslum okkur, það var bara minni tími fyrir einhverja bækur. Já, það er bara, ég hef ekki bara lesið bók núna örugglega komið heilt ár. Ertu að grípa í skýrslu þessum bara á kvöldin, eða? Maður er bara veruleikinn í þessu er bara, það er alltaf nægt lesefni, sko. Já. Og kvöldin stundum, já. Og er þetta, misjast væntanlegast, sumi hefur kannski brennandi áhuga á annað sem er kannski erfiðar að lesa, eða? Já, maður bara verður að fara í gegnum þetta. Já. Það er bara veruleikinn, sko. Því að það er, sko, annars kemst maður ekkert almennilega inn í hlutina. Já.
og maður þarf jafnvel að rekja sig aftur í vissum málum sem eru kannski búið að gefa út 1, 2 og 3 skýrslur og það eru auðvitað misgóðar og svona tímanlega á misjöfnum stað en þetta er ekki bara skýrslur, það eru auðvitað greinagerðir með frumvörpum og svona áður þegar maður er komin í þetta embætti að vera ráðherra þá þarf maður auðvitað að fara mjög vel í gegnum þetta og aðdragandann og starfshópana og hvað er verið að vinna og þeir eru að vinna greinagerðir áður maður leggur það fyrir þingið sem þingmaður þá auðvitað fekk maður þetta bara frumvörpin í hendur og las það þannig svo auðvitað var sko sem hafandi verið í fjárlaganefndinni og formaður fjárlaganefndar að þá auðvitað var maður inn í því stefnumótandi umhverfi fjármálaáætlun, fjárlög og öll málefnasvið ríkisins 35 og yfir 100 málaflokkar og þú ert að setja inn í stefnumótunina þar og hvernig fjármögnun á sér stað og svo framvegis sko. Og svo lögum ber fjármál og maður þarf alltaf að vera að fletta upp í því og máta við þetta og svo fær maður umsagnir við öll þessi mál og það er auðvitað ekki undan því vikist að lesa í gegnum allar umsóknir og taka tillit til allra sjónarmiða. En þetta er líka mjög skemmtilegt verkefni, þetta er eiginlega vonlaust að þú hefur ekki gaman að þessu. Þannig að það bara fer tíminn í þetta. Þannig að það fer minni tími í svona bókalestur í seinni tíð. En það er rosalega, sko, það sem er gott við að einhvern veginn kópla sig út og setjast niður með góða bók, ég sakna þess svolítið, er að þú nærð að tæma hugan, þú nærð að setja hugan í eitthvað sem þú ert að lesa og nærð svona aðeins að tæra hugan frá svona þessu dagstaglega amstri. Það er það sem ég finnst eiginlega besta afslöpunin við það að setja sig inn í þann hugarheim sem einhver bók er að setja því, sko. Tekur mann í burtu þegar maður getur ekki farin eitt? Já, það er miklu betur orðað, sko. Þú fangar það mjög vel, sko. Hvað hélstu einu sinni að það væri satt sem úrst öðru máli í dag? Er eitthvað sem þú þurft að aflæra? Þú ert að setja mig í svakalega heimspekilegar stefningar hérna maður. Kannski er ég ekki nægilega djúpur til þess að ná þessu, sko. Það kemur ekkert upp í hugan, ég bara alveg við þig, sko. Kannski er ég svo þrjóskur, sko, ég trúi því alltaf að ég breyti ekki, sko. En auðvitað er það þannig að ég held að svona skoðanir sem maður hefur það er kannski mótist miklu frekar heldur mann breytinni bara daginn eftir af því eitthvað segir eitthvað við mann eða maður lesi eitthvað hyggilegt, sko. Ég myndi segja að ég væri miklu meira svona ég segi stundum sjálfur að ég þurfa að lesa allt, sko, 5 sinnum og helst skrifa það niður ef ég á að, sko, fanga eitthvað í kollin og alveg klálega ef ég á að muna eitthvað, sko. Og geta komið því síðan frá mér skikkanlega. Þannig ég þarf að hafa svolítið fyrir því. Ég er líka frekar hægur og ígrundandi. Ég þarf að láta hlutina malla svolítið í kollinum og það er bara eitthvað sem að kannski bara sem einstaklingur þá bara hugsa ég að maður svona mótist hverju móti mann þannig einhvern veginn, sko. Ég svo ekki velt þessu mikið fyrir mér en þegar þú spyrð það er ekkert eitt sem kemur upp í huga sem ég hef alveg, sko, kúvend í skoðun. Ég held líka að það sé svona svolítil greinamunur á því, sko, hvað við erum að tala sko, það er þetta, sko, að þú ætlar að ná fram breytingum, sko. Já. Og þú ætlar að breyta viðhorfi þá er viðhorfi yfirleitt byggt á einhverju svona gildislægu mati og það tekur yfirleitt bara langan tíma að breyta slíku. En þú getur auðvitað breytt hlutum með því að setja bara reglur, boð og bönn stundum kallað og þá breytir þú hegðan.
en þú ert ekki alveg örugglega ekki búin að breyta skoðun allra þó þeir þurfa að hegða sér í samræmi við eitthvað sko. Og það svona greinamunur á því og að því vorum að tala um fótboltan áðan sko. Það er að fá lið til að vinna með ákveðnum hætti og miða við eitthvað gildi og sameiginlega skilning á því hvernig við nálgumst verkefnin sko. Að þá þarftu bara að vinna dagstaglega með liðinu í að svona ná fram þessu viðhorfi og viðhorsbreytingu til hlutana. Þú vinnur og nær engum árangri og leggur ekki eitthvað á þig en það þarf að vera skynsemi í því og það þarf að vera trú á því að það muni skila sér og þú nærði í gegnum svona hæga viðhorsbreytingu þú getur ekkert komið inn í klefa og sagt að sko veruleikinn sé svartur eða hvítur og það mun allir gera bara eins og þú segir daginn eftir ég held að það, þegar maður hugsar þetta sjálfur sko hvort það sé eitthvað eitt sem maður telur sér satt og svo seinna það sé bara alls ekki þannig og hafi breytt skoðun þá held ég að það klárlega þá hafa maður breytt viðhorfi til einhverja hluta en hvort að maður breyti skoðunum bara sveiflið svona dag frá degi, ég held ekki sko Nei Sumir kalla það bara þrjósku sko Já En hvað þú talar um áðan með íþróttunar Já. og það svona magnu tilfinningarnar þú svona rólindis maður svona yfirleitt eða ekki Jú, ég svona frekar en svona tilfinningin hefur verið að það magnist aðeins upp tilfinningar í íþróttunum Já, ég sko já, ég myndi segja að ég væri sigurdrifinn og ég átti mjög erfitt með að læra að tapa og það greinarmunur á því að þola tapa og kunna tapa og ég bara þoldi það mjög illa og var ekkert að fela tilfinningarnir í þeim efnum sko þannig ég gat orðið mjög erfiður eða hallað á sérstaklega ég var að spila sjálfur ég átti bara mjög bátt ef það stemdi í tap það fór þá liti bara allt vaða sko en ég var alveg held ég kannski hafi komist upp með það því að sko þá lagði maður meira á sig og ef maður ósérlífin og vinnusamur þá getur maður kannski gert kröfur í kringum sig sko Já en svo róast þetta nú með árunum sko það eignast börn og svona átta sig á því að svona hvernig maður hegðar sér í kringu það kannski það, hvernig maður sýnir tilfinningarnar og hvernig maður beitir sér á þeim stað og þeirri stund sko og svona það mjög mikilvægt og kannski veikleiki tíma myndi ég segja að það mjög mikilvægt að jafnvægist til alveg sama þó sigrir jafn mikilvægt í báðar áttir sko Já það missa sig ekki þó sigrir ofmetnast ekki því varst að tala um bækur það var bók sem ég las einhvern tíma þegar ég var í háskóla sem heitir In Search of Excellence sem fjallar stór fyrirtæki á hverju fatast þeim flugið sko það gerist alveg að sama sko það myndast bara ákveðin menning inn í fyrirtækinu þú ofmetnast, þú heldur þú sett komið með forskot á alla aðra og ferð að slaka á sko Já markaðurinn ekkert sens í því sko það þá sem þú byrjar að tapa sko Já, nákvæmlega og það gildir alveg að sama sko leið og slakar á og heldur þú sett bara orðið miklu betri en aðrir á þess að þurfa að hafa fyrir því þá þetta ferðir að fattast flugið það ekki einmitt sem andlega styrkur snýst að fara ekki of hátt þegar þú vinnur og fara ekki of lágt þegar þú tapar Jú, og það nákvæmlega málið og þetta lærist auðvitað við erum líka með sumir hafa þetta bara innbyggt og í sér ég á þeirri skoðun alveg staðfest trú mín að íþróttir við þær eiga að gefa okkur svigrúm til þess að svona stíga út úr þessum svona veruleika þar sem að hefðir og venjur svona bind okkur aðeins meira Já
og fá útrás fyrir tilfinningar en við þurfum á sama tíma að jafnvægistilla og fara vel með þær þannig að þetta kunst að því þú varst að tala svona þjálfarana sem á vettvangi í dag þá finnst mér mjög gaman að stúdera þetta svona hvernig vinna með þetta og mér tókst það ekki alltaf mjög vel skal nú alveg viðurkennast en svona á góðum stundum og þá var þetta líka styrkur en þetta gæti líka verið veikleiki en þetta bara kunst það fara ekki of hátt og ég get alveg nefnt nöfnir sem ég tel að séu að vanda sig við þetta í dag og ég held að þetta sé líka eitthvað sem við hugsuðum ekkert allt of mikið hér áður kannski einstaklingsbundið en ekki svona ég held að þjálfun bæði í þjálfræðinni bara út á velli og í líkamlega þættinum en ekkert síður í þessum sálræna þætti bæði þeir sem eru að þjálfa og leikmenn eru orðnir miklu meðvitaðri alla svona hluti öll umræða allt orðið miklu opnari öll þekking flæðir miklu meira það er eiginlega það er eiginlega orðið snúnara í dag að gresja út svona vel framsetta þekkingu stundum tölum við svona gagnreyndar þekkingu gagnreyndar meðferðir eins og við vorum að fjalla heilbrigðisþjónustu og það er eiginlega orðið svona meiri krafa til okkar að við svona áttum okkur á því hvaða hlutur eru komnir á hverju það byggir þegar að verið að setja hlutina fram en það jákvæða að það er allir orðnir miklu meðvitari við vorum að tala geðheilbrigðismálin það er miklu opnari umræða í dag þessa hluti og á meðan að þetta var svona ekki mikið talað hér áður og fyrr og þetta gildir allt þetta gildir líka þennan vettvang sem við erum að ræða íþróttirnar ég held að við séum orðið miklu meðvitaðri og þekkingin orðið miklu meiri á þessum þætti heldur maður áður algjörlega, maður það er einmitt varðandi, ég held að maður átti að sagði þegar maður hætti að maður einhvern veginn það er ekkert oft sem ég voru reiður eftir að hætti í fótbolta en ég var mjög oft reiður þegar ég var í fótbolta og mér fannst, ég saknaði það svolítið Hugsaðu hvað þetta dýrmætt að hafa vettvang til þess að svona fá útrás fyrir tilfinningar í aðeins meira mæli heldur við leyfum okkur dagstæla það bara mjög dýrmætt ég saknaði þess líka og en auðvitað með mikið skap eins og ég þá gat það stundum verið erfitt og erfitt fyrir ykkur í kringum mig líka ég var alveg meðvitaður það en það gat líka verið styrkur því gat fyllt svona auka kraftur ég var alltaf að reyna að jafnvægistilla þetta og þessi eiginleika en fyrst og fremst var þetta nú bara rosalega sterk tilfinning fyrir því bara, ég fann það bara, ég þoldi bara mjög illa að tapa það bara vaknaði eitthvað innra með mér það bara þolaði ekki en auðvitað lærir það síðan með tíma það bara næsti leikur Já, og kannski sem þú líka talar á hana að þú veist, maður getur fundið síðan fyrir fullt af tilfinningum sem getur maður valið ætla maður að bregðast við, ætla maður að leyfa sér að vera reiður eða ætla maður bara, ég er reiður en ég ætla ekki að láta það koma út, skilurðu það kannski, fyrir eftir aðstæðum og fleira Það var einn góð vinur minn sem ég var að vinna með hann hafði svolítið gaman að því hvað ég var heitur og hann hafði búið í Noregi og normenn hafa þetta orðaltildæki ballen rún og den rúller hann myndi mig reglulega á þetta þegar ég var sem heitastur og þetta er auðvitað leikur þó við tökum hann alvarlega og maður þarf að minna sig á það stundum bara tapasleikir og þá þarf maður bara að hugsa ef þú ert í þess að fullri alvöru og vilt ná árangri hvað það sem þú þarft að gera betur og getur bætt
og á þess að sko tapa algjörlega áttum yfir því að þú hafir tapað einu leik sko og setja það bara hlutina í samhengi og það auðvitað það sem þú þarft alltaf svona, þegar við tölum að stilla jafnvægið að þá snýst þetta það sko, setja hlutina í samhengi og hvað snúast þér og hvað gerðist og hvað viltu gera betur og læra af því af því að það verið mikið umræðin þessi krakkamóti, ég búin að fara á fjölmörg sko og þetta eitt af því sem að hefur þróast svona til betri vegar þegar kemur íþróttum og tómstundum barna og unglinga, það þáttaka foreldra, ég meina samvera með foreldrum dýrmætt, það segja allar rannsóknir en svo þetta upplifa foreldrarnir stemminguna og gleðina og tilfinningarnar og gleyma sér stundum og eins og hefur verið mikið rætt sko þetta þarf allt bara einhvern veginn að fara saman sko þegar ég hugsa tilbaka þá held ég til dæmis bara ef ég tek með að mínum eiginbörnum þá það mótlætið sem situr svolítið eftir en ekki einhverju tiltekni sigrar eða eitthvað sem þú gerir vel eða skoraði mörg það eru augnablikin þar sem að var koma upp eitthvað og klikkaðir á víti og tapaðir úrslitaleik eða eitthvað og það voru bara rosalega sterkar tilfinningar sem fylgdu og ég held að það lærist afskaplega mikið af því og ekkert síður. Ég algjörlega sammála svona innri þekking sem maður vissi ekki af fyrir henni sem maður læriði í gegnum íþróttunar, sérstaklega maður yngri sko. Já, og ég held að þú leiðir bara hugan að þessum erfiðu tilfinningum þegar finnst heimurinn hrynja sko í fótboltaleik hvað í raun og veru jákvætt sko að þá hjálpaði okkur að jafnvægistilla það sko en við megum ekki tapa tilfinningunni heldur. Nei. Skilurðu? Ef þú tapar henni alveg þá fer þér að vera það sama sko. Já. Og stundum á foreldrar að ágjöra því að vera með skapmikla krakka sem að kannski í augnablikinu gleyma sér og brjóta illa eða hlaupa næsta uppi og sparka niður og svo framvegis sko og ég segi það nú betra að hafa þetta skap en ekki sko. Já. Það erfiðar að framkalla það það auðveldar að móta það með tíð og tíma, þetta lærist þetta beisla það kannski, nota það sem kraft í eitthvað gott í rauninni og þannig ég held að íþrótnar eru mjög góðar að þessu leitinu, það svona fámann til að hugsa, það móta mann og það minna mann á þegar maður svona fer aðeins yfir strikið og tapar aðeins áttum og lætur sko tilfinningarnar svona taka yfir og maður upplifir það neikvætt þegar það gerist en það lærist svo margt af því sko sem maður bara nýtir út í lífið sko. Já, algjörlega. Og það raunverulega þetta forvarnar gildi sko sem að speglast í svo mörgu þessu og líka það að taka tillit til annara að vinna í hópi, við erum ekki öll eins við erum með ólíkar skoðanir, ólík sjónum, við bregðust ólíkt við með tilfinningar og þannig öðlust við þessa félagsfærni hún nýtist okkur í skóla og vinnumarkaði í öllu sem við gerum sko. Og að þessu leitinu þetta forvarnargildi svo mikilvægt sko. Ég bara tök mikið undir það. Hvaða ráð hefur þú fengið varðandi þína sérfræðikunnáttu sem það magna og vilt deilaði með okkur en það ömurlegt að þú þurfum að vara okkur við því? Þú ert að koma með svo stóra spurningar og fyrir svona mann eins og mig þá þarf ég að liggja yfir þessi marga klukkutíma ef ég á að koma með eitthvað vitrænt svar sko. Þannig ég á ekkert í kollinum sem að kemur svona það sem að maður myndi segja á mondar íslensku spontant sko. Ég auðvitað bara ekkert komin á þann stað í tilvörunni, ég átti að læra svo mikið að ég geti farið að vara fólk við einhverju þessu eða hinnu sko. Einhverjum ráðum? Nei, ég held bara svona náunga kærleikur og vera góður við fólk sko, skipti bara mjög miklu máli. Þú veist, þegar maður gleymir því og fer að hugsa mikið sjálfan sig sko, þá fer maður sko, það svona kannski það sem að mér finnst ég hafa lært í gennum lífið sko, taka bara tillit til annara og vera góður við fólk og reyna að bæta samfélagið sko, gleyma sér aldrei það í einhverjum svona hversdagslegum hlutum
þegar maður að því við erum að tala hérna mikið árangur og vera árangurstrifin og það allt sko. Maður má aldrei gleyma sér þar sko. Við lifum í samfélagi og hvað sem að það og tökum þátt í samfélagi á hvaða vettvangi sem það sko. Og við þurfum að taka tillit til hvors annars. Mér finnst það bara mjög mikilvægt sko. Og ég held að við þurfum alltaf að leiða hugan að því leið og við gleymum sko, því að við verðum mjög upptekin af því að ná árangri fyrir okkur sjálf sko. Já. Þetta kunst. Já. Og við kannski hugleiðum þetta ekkert mjög mikið. Nei. En þetta heldur ekki til að vara neitt við eða eitthvað svona lífsleksía sko. En svona kannski það sem ég kannski helst í gegnum lífið bara finnst mér vera rekast syngt og heila dag sko. Kannski að því ég litast auðvitað af þeim vettvangi sem ég að vinna á núna sko. Já, en líka þegar maður er yngri það er maður kannski meira sjálfhverfur og árangurinn er meira fyrir sig. Já. Sem eldist að hugsa maður allan að fyrir mína part það hvernig gerist, þá kemur þroskinn þannig að maður fyrir að hugsa meira árangur er ekki bara árangur fyrir mig, það er árangur fyrir annað fólk. Já, og svo að við erum alltaf búið til einhverja klísjur sem að einmitt leiða fram einhvern skilning á hlutum til einföldunar og verðum aldrei öflugri heldur en veikasti lekkurinn í keðjun og allt þetta sko. Já. Og þannig að við þurfum alltaf að styðja við hvort annað og svo má líka orða öðruvísi og segja sko þú verður ekkit öflurinn á vellinum ekki heldur en að samherinn býður þér sko. Þannig að það er jafn mikilvægt fyrir því að hann sé öflugur sko. Já, nákvæmlega. Og ef þú ert alltaf að hvetja hann og rósa og tildáða og hann verður öflugur þá eflir hann þig í leiðinni og það er svona, þetta er enginn á sigurlugum. Þau liði sem er að ná árangri, þau eru búin að byggja upp þetta viðþorf þessi samskipti og þau verða svona sigurliðum eðlisleg og það er þessuna sem að sko þeir eru út í meðbyr þá er þetta svo auðvelt. Já. Þeir eru út í mótbyr þá er þetta erfitt. Já. Þetta kemur ekki sjálfkrafa. Og það er þetta sem að liði í mótbyr eiga meðal annars mjög erfitt með að framkalla. Af því það er allir að gera mistök alls staðar sko. Já. Og þú verður svo upptekinn að þeim. Já, alltaf svo mikið að og... Það er svo mikið að sko og við leitum í svona einfaldar útskýringar. Já. Og það þarf jafnvel að sko reynsa helmingin að liðinu og þjálfarinn veit allt í hennu orðið ekki neitt og það þarf að brjóta eitthvað upp og allt þetta sko. Og þá eru upptekinn að því og þú þá bara gleymir styrkleikunum, þú gleymir því að styðja við náungan, þú gleymir að hjálpa honum, gleymir að efla hann og rósa honum og allt þetta sem er svo auðvelt í meðbyr og virðist bara koma sjálfkrafa, það fyllist allt í stúkunni og allir vilja fylgja sigurliðinu sko. Meðan það bara hverfur mannskapurinn þar að illa gengur sko. Þetta er bara allt mjög eðlilegt og en þess vegna segjum við oft sko, það reynir á því í mótbyr það reynir á því að því að það er erfiðara að ná fram þessum þáttum sem skipta svo miklu máli til að ná árangri. Algjörlega. Fannst þér, og þegar þú ert árangurstrifin fannst þér leist aldrei í kringu og hugsaðar, akkur er ekki allir með sama standard og ég, að fattar hvert þér að fara? Já, ég held ég skilji það. Já. En sko málið er bara og þetta lærðist líka með tíð og tíma. Já. Að við erum bara mjög ólík hvernig við í raun og veru sýnum. Ég held ekki bara leyft mér að fullyrða að allir einstaklingar sem er að taka þátt eru árangurstrifnir með einhverjum hætti. Þeir bara sína ólíkt. Þeir hafa metnað og þeir hafa skap. Annars væri þeir ekki komnir á þennan stað. Og nú erum við bara að tala um afrekslið, síðan getur það verið þitt val að segja, ég ætla að ná árangur á einhverjum öðrum stað og þetta verður bara hobby. Þú getur verið með einstaklingi sem er að spila í þriðjudeild, sem er árangurstrifin. Hann er bara búinn að forgangsraða sínum hugðarefnum á öðrum stað. Já. Til að ná árangur þar. En þó hann sé að spila í þriðjudeild. En ef við erum bara að tala um afrekslið
og þann stað, þann vettvang, þá enginn þar sem ekki árangurstrifin. Hann bara, einstaklingarnir sína það ólíkt. Tilfinningarnar og það allt, sko. En það hafa allir hæfileika og getu og við segjum oft, sko, hann getur ekki neitt. Það bara rangt, sko. Það geta allir eitthvað. Og við þurfum bara að laða það fram og þurfum að finna það í sjálfum okkur að það eitthvað sem okkur langar bara til að ná virkilega árangri og leggja á okkur til þess. Nú ég í heilbrigðisráðuneytinu og þá ég bara algjörlega þar til að ná árangri. Þannig var ég líka í fótboltanum, sko, og íþróttunum. Síðan þetta kunst að dreifa kröftunum ekki of. Já. Og vilja vera allstaðar, taka þátt í öllu. Og ég lærði það sem ungur maður að þá nærðu ekki topp árangri í neinu, sko. Því þetta var auðvitað allt annað umhverfi sem maður alveg upp við. Þú varst í fótbolta á sumrin og svo varst í vetraríþróttunum og það var allt skemmtilegt, sko. Íþróttir fyrir mér bara það mjög fáar íþróttir sem mér finnst ekki skemmtilegar. Þannig ég dreifði kröftunum mjög víða sem að bitna á árangur á einum stað, sko. Og þó maður sé árangurstrifin þá þýðir það ekki það að maður nái þessum fókus sem maður þarf til þess að ná árangur á einum stað. Það líka mikill lærdómur. Að velja sér í rauninni hvað mögulega maður keyrir á. Já, hvernig maður sinnir. Og finna ástríðuna í því að þú vilt ná sko raunverulegum árangri á einhverjum í einhverju tilteknu. Það svona hægt að vera jack of all trades eða master of none. Já. Þetta ákveðin svona, já. Já. Ef að skilgreiningin svo að ná á efst á pallin á einhverjum ákveðnum stað. Já. Og þetta auðvitað búið að rannsaka með 10.000 tíma kenningum og alls konar, sko. Þú verður bara að setja allt þitt á einhvern einn stað eða þú ætlar að ná virkilegum eða þú ætlar að ná efst á pallin, sko. En svo getur auðvitað verið með bara fyrir þig sem einstakling, sko, eitthvað bara aðra skilgreiningu á árangri, sko. Já. Er það þess vegna sem vart með 99% mætingu í alþingið og aldrei veikur og... Ég held ég sé nú bara fyrst og fremst svona bara alin upp við svona þessi gildi, vinnusemi og leggja mig fram, sko. Ég hugsaði ekkert mikið, sko. Ég bara... Þú ert bara svona víraður? Já, þetta bara samviskusemi og vinnusemi. Eiginlega bara það, sko. Já. Það var ekkert annað í boði, sko. Mæti í skólan, mæti í vinnuna sína. Sinna því sem maður að gera, sko. Það bara innbyggt, sko. Þú varst í fótbolta, handbolta og körfubolta? Já. Það voru 11 íþróttagreinar tíma í Vesturbæ Reykjavíkur, KR. Og ég fór á æfingu í 10 af þeim. Og það var bortennis og badminton og ég held að fjölmargir gerðu það, prófuðu. Það var þó í þá daga, það var ekki mikið annað. Þannig séð í boði við að vera, þetta voru veiðanir og höfn og svo voru skátarnir og skólinn og svo var bara KR, það var tilveran vestanveglæk, sko. Og og þar ólst maður bara upp og prófaði allt og allt jafn gaman, sko. Og alveg stórkostlegt að alls þar upp, sko. Og þar ertu líka og áttar á því þegar við erum að tala hefðir. Þar varstu með, sko, koma inn í umhverfið þar sem voru svokallega gullaldar kynslóðir sem að unnu ómetanlegt sjálfboðalega starf eins og íþróttarhreyfingin í raun og veru drifin áfram af enn þann dag í dag. Orðin bara miklu, miklu stærri en byggðu upp þessi félög kynslóðir sem að náðu árangri og unnu titla og gáðu svo allt fyrir félagið sitt. Það ómetanlegt að alast upp við svoleiðis umhverfi. Ég held að, þú veist, þetta mótast maður af því. Já. Alveg gífurlegu metnaði.
og árangustrifi. Það er ekkert annað í boði, þú bara heyrðir söngin alla daga. Ekkert annað í boði en að keyra á titilin, sko. Og það er bara það sem er alveg uppið. Og það gerist ekki nema þú sinnir svo leggir þig fram og kröfunar alltaf er sömu, sko. Það var ekkert verið að meta það hvort þú varst með hvernig hópurinn væri hverju sinni og hvað verið raunhæft, sko. Það er bara alltaf titilin saman hvað. Já. Það er endan dag í dag, sko. Já. Og það eru þetta bara mjög, á margan hátt mjög jákvætt, sko. Já. Þú bara lærir það að það er ekkert annað í staðinn en að keyra bara á toppinn. Alveg klárlega. Ég fann mikið fyrir sem að fór yfir í FH sem bara var búið að vera besta lið á landinu hann undanfarin 10-15 ár. Bara menningin og hefðin og kröfurnar. Já, þetta bara vindur upp á sig og svo verður þetta bara venja og hefð og mótar hugafar. Það er mjög dýrmætt. En nú segir pappið stundum við mig, já, Viljum var frábær fótboltamaður en hann hefði orðið ennþá betri handboltamaður. Já, ég reyndar einna betri þjálfur sem ég hef haft. Svo ég segi það bara. Algjörlega frábær eiginleika sem þjálfari. Og ég er ekki viss að ég sé sammála. Og það er kannski alltaf góðu við mig, sko. Ég var reyndar bara svona skapgerð eiginleikar og svona gerða verkum og ég held að svona fótaðina sem ég hafði gennum körfubolta, ég reyndar þá skoðan, ég hef ekki orðið miklu betri körfuboltamaður en handboltamaður. En ég var ágætis varnarmaður. Ég var eins og það bara þessi 63 árgangur sem að pabbiðin þjálfaði og margir fleiri færir þjálfarar. Við vorum að mynda þess mjög svona skemmtileg, sko, svona samheldinn hópur. Og við afreikuðum það meðal annars að verða Íslandsmeistarar í gegnum alla yngri flokka. Það er eiginlega mest það svona þessi hópur sem hélt mér við handboltan, meira en það ég hefði endilega meira gaman að handbolta en körfubolta. Já. Eða öðrum íþróttum. Fótboltinn fannst mér alltaf skemmtilegastur, sko. Og en ég náði nú kannski ekki nægilega vel að sko setja allan svona kraftin og fókusin á fótboltan. Ég var alltaf upptekinn af hinnu svona í leiðinni. Og menn voru bara farnir að æfa það mikið. Þetta skaraðist alltaf mikið og var bara alltaf mikið álag. Og en maður naut þess enga síður. Þetta var rosalega skemmtilegu tími. Hvað varstu gamall? Þú varst ennþá í fleiri en einn íþrótt? Sko, ég var nú fyrsta árið mitt í meistaraflokki í öllum þessum 3 greinum. Sko. Það er svoleiðis, náði því á sama árun að spila meistaraflokksleik í öllum 3. Spilaði 1 ár í úrvalsleik í körfubolta. Og svo var ég nú svona aðeins lengur í handboltanum og fór að þjálfa mikið í handbolta. Og svona var alltaf svona aðeins að kannski ná að æfa þetta almennilega. Því ég forgangsraði þó fótboltan. Þannig að hann var alltaf nummer 1, sko. En svo gæti ég aldrei látið hitt vera þegar að kom inn í veturinn, sko. Þannig að já, það tegði sig alveg eiginlega, bara mjög lengi með hléum, sko. Og þá var handboltinn alltaf svona með. Mæta æfingar og vera með eða þjálfa og spila og allur gangur á því. Ég gæti aldrei látið neitt vera, sko. Svo var ég tilbúin til að mæta í körfubolta þegar það var eitthvað að vera, sko. Nú síðast stóra spurningin. Þegar mættir einungis koma einu skilaboði á framfara út lífið til annarra einslinga. Hver var skilabóðin? Út lífið? Já. Ég held að við verðum alltaf að hafa gleðina með. Reyna að hafa gaman að hlutunum. Tapa aldrei gleðinni, sko. Ég hef hulið þetta bara meira svona í seinni tíð. Vann með mjög dásamlegri konu sem var þingflokksformaður í Framsókn. Þórunn Egilsdóttir sem féll frá. Hún sagði þetta alltaf. Döfum mikið gleðinni. Þegar alvaran var alveg að taka allir yfir, sko. Og
Ég hef hugsað þetta mikið, þetta er gott að minna sig á þetta reglubundið eins og hún gerði sko. Og ég held að ég hugsaði þetta meira núna í seinni tíð sko. Því að þetta gerist líka þegar maður var í svona í íþróttunum, þjálfa og keppa og allt þetta þá lét maður svona alvörun að taka oft yfir sko. Á meðan að leikliði skiptir alveg ofsalega miklu máli. Hafa gaman að þessu. Það þarf líka svona, það þarf að vinna með það. Það þarf að minna sig á það og hafa gaman að þessu. Ég held sér flott loka orð. Viljum þakka kærlega fyrir að gefa tíma til að koma að spjalla. Og gaman að spjalla og gangi vel í framhaldinu. Takk fyrir kærlega sömuleiðis. Farðu nú að byrja í boltanum að þér. Það gæti vel verið, einhvern tímann, einn daginn. Gaman að gefa þér. Takk fyrir það. Ótrúlega mikilvægt